Vous avez des œufs? Assurons-nous qu'ils soient frais et bons à manger. Les œufs peuvent se conserver jusqu'à 4-5 semaines au réfrigérateur s'ils sont bien stockés. Gardez-les dans leur boîte d'origine pour les protéger des odeurs et pour garder un œil sur la date de péremption. Et surtout, rangez-les dans la partie la plus froide du frigo, pas dans la porte. N'oubliez pas, en cas de doute, faites le test de flottaison. S'il coule, il est frais. S'il flotte, il est temps de le jeter. Gardez vos œufs frais et en sécurité pour toutes vos délicieuses recettes.